Creí que Dios me había elegido para cantar su palabra. Hasta que su casa me escupió como a un demonio. Mi voz, que había llenado altares con himnos de redención, se convirtió en el pecado que ellos no podían perdonar. Y en esa noche de Tarragona, bajo la lluvia que lavaba las calles empedradas, juré que mi siguiente canción no sería para ellos, sino contra todo lo que me había roto. Me llamo Óscar. ¿Y si me hubieras visto hace 10 años? En las misas del domingo en la Catedral de Tarragona, habrías pensado que era el hijo pródigo de la fe. Mi voz era un río caudaloso, un torrente que arrastraba a los fieles hacia el éxtasis divino. Cantaba Ave María con una pasión que hacía temblar los vitrales. Y el padre Miguel, con su sotana raída por los años, me ponía la mano en el hombro y decía: hijo, tú eres la voz de Dios en esta tierra árida. Tarragona, con su mar Mediterráneo rugiendo a lo lejos y sus murallas romanas que guardaban secretos milenarios, era mi escenario perfecto. Nací aquí, en un barrio obrero donde el olor a sal y a pan recién horneado se mezclaba con el incienso de las procesiones. Mi madre, una costurera viuda que rezaba el rosario hasta que las cuentas le sangraban los dedos, me crió para ser sacerdote o al menos un diácono devoto. Pero Dios, o lo que sea que rige este caos, me dio una voz en lugar de una cruz. Sergio entró en mi vida como una brisa traicionera del levante. Ese viento que revuelve el Ebro y deja todo patas arriba. Lo conocí en una taberna cerca del puerto, donde los pescadores ahogaban sus penas en vino tinto y yo, huyendo de otra discusión con mi madre sobre mi vocación perdida, me había refugiado con una guitarra vieja. Él era alto, con el pelo negro revuelto como las olas en tormenta, y ojos verdes que parecían haber visto demasiado del mundo. Canta algo que duela, me dijo, sentándose a mi lado con una cerveza en la mano. Y canté. No un himno, sino una balada profana sobre amores imposibles. Palabras que saqué de lo más hondo de mi pecho. Cuando terminé, el bar entero aplaudió. Pero Sergio solo sonrió. Una sonrisa que me desarmó. Tienes fuego dentro, Óscar. No lo apagues por nadie. Aquella noche, bajo las estrellas que titilaban sobre la amposta, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si el mundo entero conspirara para separarnos. Sus labios sabían a sal y a vino. Y en ese momento supe que era gay. Que lo había sido siempre. Aunque lo negara en las confesiones de mi adolescencia. Sergio no era de Tarragona, venía de Barcelona, huyendo de una familia que lo había echado por esa porquería. Trabajaba como camarero en un bar de la Rambla Nova. Pero soñaba con ser actor. Con pisar escenarios donde pudiera ser él mismo sin máscaras. Juntos, éramos un secreto a voces en una ciudad que fingía ser tolerante. Paseábamos de la mano por el parc de la ciudad. Pero solo al atardecer. Cuando las sombras nos cubrían. En la cama de mi pequeño piso en el barrio del Serrallo, donde el ruido de las gaviotas se colaba por la ventana. Nos amábamos con la ferocidad de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Pero la iglesia era mi ancla. Mi refugio contra el mundo. El coro de la catedral me había dado propósito. Cada ensayo, con las voces elevándose como humo hacia el techo abovedado, me hacía sentir invencible. El padre Miguel me veía como su protegido. El chico que podía atraer a los jóvenes de vuelta a la fe. Óscar, tu voz es un milagro. Me repetía.
ignorando las miradas de envidia de los otros cantantes. Mi madre, con sus ojos hundidos por el trabajo interminable, me suplicaba que no lo dejara. Es tu salvación. Hijo. Sin Dios. ¿Qué eres? Y yo le creía. Porque en el fondo temía que tuviera razón. Temía que sin el altar, sin los aplausos piadosos, yo no fuera nada más que un hombre roto, atraído por lo que la Biblia condenaba. La grieta empezó a abrirse en una noche de Corpus Christi. La procesión serpenteaba por las calles estrechas de la parte alta, con velas parpadeando y el oro de los baldaquines reflejándose en los charcos. Yo lideraba el coro, mi voz alzándose sobre el gentío, Panis Angelicus. Sergio estaba en la multitud, disfrazado de turista con una gorra calada, observándome con esa mezcla de orgullo y celos que lo carcomía. Después, en la sacristía, mientras despojaba mi túnica, el padre Miguel me encontró llorando. No por nada divino, había discutido con Sergio por teléfono, él exigiendo que dejara el coro, que eligiera entre la iglesia y nosotros. Dime qué te aflige, hijo, murmuró el sacerdote, su mano cálida en mi nuca. Y en un arrebato, un lapsus que aún me quema, solté, es el amor. Padre. Un amor que no puedo confesar. Él palideció, pero sonrió con indulgencia. El amor verdadero es de Dios. Reza, Óscar. Él te guiará. No rezó lo suficiente. Semanas después, en un ensayo vespertino, uno de los sopranos, una viuda amargada llamada Carmen, me vio salir del baño con el teléfono en la mano, riendo a una foto de Sergio. Ese número que guardas como primo no engaña a nadie. Siseo. Intenté negarlo, pero el pánico me traicionó. Al día siguiente, el padre Miguel me citó en su oficina. El aire olía a cera y a secretos rancios. Óscar. Hay rumores. Pecados de la carne. Su voz era un látigo suave. Le supliqué que no era verdad, que mi fe era inquebrantable. Pero en sus ojos vi la duda. Y peor, la decepción. Necesitas confesar, hijo, o el Señor te abandonará. Desde entonces, la Vica CH se enredó en mi garganta como una espina. Cantaba. Sí. Pero cada nota era un esfuerzo. Un grito ahogado. En casa, Sergio notaba mi silencio. Estás apagado. Amor. Esa iglesia te está matando. Discutíamos en susurros. En la cocina diminuta donde el vapor de la paella empañaba las ventanas. Él quería que huyéramos a Madrid, donde la vida queer bullía sin cadenas. Yo me aferraba al coro, a mi madre, a la ilusión de que podía ser ambos mundos. Pero las miradas en la catedral cambiaron. Carmen susurraba con las otras. Y los feligreses, esos mismos que me aplaudían, ahora apartaban la vista. Una noche, después de una misa, encontré una nota en mi pupitre, sodomita. Arrepiéntete o quémate. La arrugué en el puño, pero el papel cortó como un cuchillo. Mi madre lo supo por chismes del mercado. Llegó a mi piso con el rostro demacrado.
El rosario colgando como una soga. Dime que no es verdad. Óscar. Dime que no eres. ¿Eso? Lágrimas surcaban sus mejillas arrugadas. Le abracé, oliendo a su perfume de lavanda barata. Y mentí. Mamá. Soy tu hijo. ¿Solo tu hijo? Pero ella se apartó. Como si mi piel quemara. Si es verdad. Has matado a tu padre en el cielo. Aquella noche. Sergio me encontró acurrucado en el suelo. Y por primera vez. No hubo consuelo en sus brazos. Tenemos que irnos. Insistió. Pero yo no podía. No aún. La de Nenen era un peso en el pecho. Un fuego lento que me consumía sin llama. Imaginaba mi voz rompiéndose en el próximo solo. Expuesta como mi alma. ¿Y en las madrugadas? Cuando Sergio dormía. Yo escribía letras prohibidas en un cuaderno escondido, versos sobre amores crucificados. Sobre dioses ciegos que castigaban lo que creaban. No sabía entonces que esas palabras serían mi salvación. O mi ruina. Los días se volvieron un ritual de máscaras. Por la mañana. Ensayaba himnos en la catedral. Mi voz fingiendo pureza mientras el padre Miguel me observaba con ojos de halcón. Más devoción. Óscar. Siente a Dios en tu interior. Sentía a Sergio. En cambio. Su fantasma en cada pausa. Su risa en el eco de las bóvedas. Por las tardes. Nos veíamos en el puerto. Sentados en el rompeolas. Lanzando piedrecas al mar que lamía las rocas con furia contenida. Cuéntame un secreto. Me pedía él. Y yo inventaba historias de mi infancia. Omitiendo las oraciones que me habían atado. Pero el secreto mayor nos devoraba. Una vez. En un cine cutre de la Plaza de la Font. Nos besamos en la oscuridad durante una proyección de Almodóvar. La pantalla parpadeaba con colores sangrientos. Y por un instante. Fuimos libres. Hasta que un vecino del barrio nos vio salir. Tomados de la mano. El rumor corrió como pólvora en un barril de vino. Mi madre dejó de cocinar para mí, sus paellas. Antes un bálsamo. Ahora eran excusas para no verme. Come solo. Hijo. No quiero manchar mi alma. Sergio. Herido por mi inacción. Empezó a llegar tarde. Oliendo a humo de otros bares. A otras vidas. Si no eliges. Óscar. Elijo yo. Sus palabras eran puñales envueltos en seda. Y en la iglesia. La presión se cerraba como una garra. El padre Miguel me apartó del solo principal en la próxima fiesta de Santa Tecla. Necesitas tiempo para reflexionar. Reflexionar. La palabra me asfixiaba. Pasaba horas en la playa de Arrabasada. Enterrando los pies en la arena caliente. Gritando al mar hasta que la voz se me quebraba. ¿Por qué Dios me dio esta pasión? Este amor. ¿Si solo servía para destruirme? Las gaviotas chillaban respuestas que no entendía. Entonces llegó la gota que colmó el cáliz. Fue en una confesión privada. Un ritual que el padre Miguel insistió en hacer a solas. En la capilla lateral donde las sombras bailaban con las velas. Confiesa tus pecados. Óscar. Libérate. Y yo. Exhausto de mentiras.
Dejé que las palabras salieran como un río desbordado. Padre. Amo a un hombre. Lo amo con todo mi ser. Y no puedo parar. El silencio que siguió fue un abismo. Su rostro se contorsionó. No en ira, sino en una piedad que dolía más. Has caído en la tentación del diablo. Debes renunciar. O el coro te expulsará. Renunciar. La palabra era una sentencia. Salí de allí temblando. La lluvia de Tarragona azotándome como lágrimas divinas. Sergio me esperó en casa. Y por primera vez. Le conté todo. Él me abrazó. Pero en sus ojos vi el miedo, no por mí, sino por lo que vendría. La de Nenén se convirtió en una jaula invisible, con barrotes hechos de miradas y susurros. Cada paso por las calles de Tarragona se sentía como una procesión de juicio. El mercado de Sant Jordi, donde antes compraba aceitunas y charlaba con los vendedores sobre el próximo partido del Nàstic. Ahora era un laberinto de ojos acusadores. Mira. El cantor de la catedral. Murmuraban las mujeres con cestas de verduras. Su voz goteando veneno disfrazado de piedad. Mi madre había dejado de responderme los mensajes, su teléfono. ¿Antes un puente? Era ahora un muro. Sergio intentaba llenar el vacío. Cocinando fabada en nuestra cocina minúscula. Contando anécdotas de su infancia en Gracia. Pero sus risas sonaban forzadas. Como ecos en una cueva vacía. En el coro, la traición era más sutil. Más cruel. Carmen. Con su sonrisa de víbora. Me pasaba las partituras con dedos que rozaban los míos como si quemaran. Cuidado. Óscar. No manches las páginas sagradas. Los ensayos se volvieron un suplicio, mi voz, que antes fluía como miel, ahora tartamudeaba en las notas altas. Traicionada por el nudo en la garganta. El padre Miguel me observaba desde el altar. Su expresión una máscara de preocupación paternal. Ora más. Hijo. El demonio acecha en las dudas. Oraba. Sí. Pero mis plegarias eran gritos mudos al techo. Preguntas que rebotaban sin respuesta. ¿Por qué este amor? Señor. ¿Por qué esta voz que canta tu gloria pero late por un pecado? Sergio y yo nos refugiábamos en rincones olvidados de la ciudad. El acueducto del diablo. Esa ruina imponente que se alza como un dedo acusador sobre el paisaje. Era nuestro santuario improvisado. Subíamos hasta la cima al anochecer. Cuando el sol teñía el cielo de un naranja furioso. Y allí, con el viento azotando nuestros cabellos, hacíamos el amor contra la piedra fría. Eres mío. Óscar. No de ellos. Jadeaba él. Sus manos trazando mapas en mi espalda. Y en esos momentos, creía que era verdad. Pero la realidad nos alcanzaba como una marea alta. Una noche, volviendo del acueducto, nos topamos con un grupo de jóvenes del barrio. Hijos de feligreses. Bebiendo en un banco del Parc Central. Maricones. Gritó uno, lanzando una lata que rebotó cerca de mis pies. Sergio se tensó. Listo para pelear. Pero lo detuve. Déjalos. No vale la pena. Él me miró con ojos heridos. Sí vale. Óscar. Tu vida vale. La presión en casa era un veneno lento.
Mi madre apareció un domingo. Después de semanas de silencio. Con un vestido negro que la hacía parecer un fantasma. Ven a misa conmigo. Arrepiéntete antes de que sea tarde. Su voz era un hilo frágil. Pero sus ojos, duros como el mármol de la catedral. Fui. Por ella. Sentado en el banco de madera pulida que crujía bajo mi peso. El padre Miguel predicó sobre Sodoma. Sobre fuegos que purgan la impureza. Y cada palabra era una saeta en mi pecho. Al salir, mi madre me tomó del brazo. Si no cambias, no eres mi hijo. Las palabras cayeron como plomo. Esa noche, solo en el piso, rompí un plato contra la pared. El estruendo ahogando mis sollozos. Sergio llegó tarde. Oliendo a tabaco y a arrepentimiento. Estuve con amigos. Necesitaba aire. No pregunté quiénes eran esos amigos. No quería saber. Los pequeños sacrificios se acumulaban como deudas impagables. Dejé de cantar en voz alta en la ducha, temiendo que los vecinos oyeran la emoción en mis baladas. Evitaba el espejo del baño, donde mi reflejo me devolvía un rostro demacrado. Ojos hundidos como pozos de duda. En el trabajo, porque sí. Entre coros y amores. Repartía folletos para una agencia de turismo. Vendiendo la belleza de Tarragona a turistas ajenos a mis tormentos. Los compañeros bromeaban sobre el cura gay. Riendo como si fuera un chiste privado. Sonreía. Pero por dentro, algo se agrietaba. Sergio, sintiendo mi deriva, me regaló un cuaderno nuevo. Escribe lo que no puedes cantar. Libera al monstruo. Y lo hice. En páginas garabateadas a medianoche. Vertí el dolor, versos sobre un dios celoso que robaba los besos. Sobre una voz encadenada que anhela gritar. La canción empezó a tomar forma. Un himno invertido. Gospel con alma queer, rechazado. Pero renacido en el fuego que me quema. Pero la DNN no era solo interna, el mundo conspiraba. El padre Miguel me convocó a una reunión fraterna con los líderes del coro. En la sala húmeda bajo la torre. Con retratos de santos mirándonos desde las paredes. Me sentaron como a un reo. Óscar. Los rumores nos dividen. Para la unidad del coro. Debes. Abstenerte. Abstenerte. De cantar. De ser yo. Asentí. Mudo. Mientras Carmen ocultaba una sonrisa. Salí a la plaza mayor. Donde el sol de mediodía quemaba como ironía. Y vomité en un callejón. Sergio me encontró allí. Arrodillado en mis propios miedos. Basta. Amor. Dimite. Ven conmigo a Barcelona. Pero dimitir era rendirse. Y yo. En mi estupidez devota. Creía que podía redimirme. Las noches se volvieron insomnes. Un carrusel de pesadillas donde la catedral se derrumbaba sobre mí. Y Sergio se desvanecía en humo. Mi madre empezó a dejar Biblias en mi puerta. Marcadas en Levítico. Lee. Hijo. Salva tu alma. Las leía. Buscando consuelo. Pero solo hallaba cadenas. Una vez. En un arrebato. Llamé a mi primo en Reus. El único familiar que sabía de mi secreto.
Óscar. La familia es la iglesia. Elige bien. Elegir. La palabra me perseguía como un perro callejero. Y en medio de todo, la canción crecía en mi interior. Un feto de rabia y luz. La tarareaba en susurros mientras caminaba por la vía Augusta, pasando frente a bares gays que nunca me atrevía a entrar. En tus brazos. Dios me mintió /diagonal pero en tu piel. Encontré mi cruz. Sergio empezó a distanciarse. No por crueldad, sino por autodefensa. Llegaba con excusas, un turno extra. Una audición en el teatro principal. Hacíamos el amor con urgencia. Como si fuera la última vez. Sus uñas clavándose en mi espalda como anclas. Te amo. Pero no puedo verte hundirte. Confesó una mañana. Mientras el café se enfriaba en la mesa. Prometí cambiar. Pero las promesas eran humo. El coro preparaba la gran misa de la Mare de Déu de la Roca. Y yo, pese a todo, ansiaba mi momento. El padre Miguel me devolvió el solo. Por misericordia. Dijo. Misericordia. Ensayé hasta que la voz sangraba. Imaginando que cada nota era un clavo en mi ataúd devoto. La gota final fue un domingo gris. Después de la misa. Donde canté con el alma en jirones. Carmen me confrontó en el atrio. Todos lo sabemos. Sodomita. Renuncia o te delataremos al obispo. Sus palabras fueron un latigazo. Corrí a casa. Donde Sergio empacaba una maleta. No puedo más. Óscar. Me voy a Barcelona. Ven conmigo o quédate con tus cadenas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Dame tiempo. Él suspiró. Cerró la maleta con un chasquido final. El tiempo es el asesino. ¿Se fue? Dejando un vacío que olía a su colonia y a sal marina. Esa noche. Solo. Abrí el cuaderno y escribí furiosamente. La canción nació completa, rechazado por tu casa. Señor /diagonal pero en el exilio. Canto mi verdad. No sabía entonces que esas palabras me salvarían. Pero en ese momento. Solo dolían. Los días siguientes fueron un limbo de rutinas rotas. Fui al trabajo como un autómata. Sonriendo a turistas que fotografiaban la torre de la catedral sin ver sus sombras. Mi madre llamó una vez, he oído que tu amigo se fue. Bien hecho. Bien hecho. El cinismo me ahogó. En la playa. Escribí la melodía en la arena. Las olas borrándola como pecados. El padre Miguel me envió un mensaje, vuelve al coro. Dios perdona. Perdonar. ¿Pero quién perdonaba a Óscar? La DNN había madurado en una bomba. Y solo esperaba la chispa. El vacío dejado por Sergio era un agujero negro que succionaba todo, la luz del sol en las azoteas de Tarragona. El sabor del gazpacho en las tardes calurosas. Incluso el eco de mi propia voz en la ducha. Caminaba por el paseo de Les Palmeres como un fantasma. Pasando frente a parejas que se tomaban de la mano sin miedo. Preguntándome si alguna vez sería como ellos. Mi piso. Antes un nido de risas y susurros. Ahora era una tumba de silencio. Interrumpido solo por el zumbido del frigorífico y el llanto ocasional que no podía contener. Llamé a Sergio una vez. 2. 10. Necesito espacio.
respondía su voz. Lejana como el horizonte del mar. Espacio. Como si el mío no se hubiera reducido a una celda. En la iglesia. La farsa continuaba. Asistía a los ensayos por inercia. Mi voz un hilo tenue entre las armonías robustas de los demás. El padre Miguel me trataba con una gentileza empalagosa. Como a un niño enfermo. Estás pálido. Óscar. ¿Has rezado el Vía Crucis? ¿Rezar? Lo intentaba en la capilla de la Mare de Déu. Arrodillado en el suelo frío. Pero mis oraciones se torcían en acusaciones. ¿Por qué me creaste así? ¿Señor? ¿Para tentarme y luego castigarme? Las velas parpadeaban como testigos mudos. Y Carmen. Desde la puerta. Me observaba con ojos de cuervo. Sabía que el delato era inminente, lo sentía en el aire cargado de incienso. En las pausas donde las miradas se cruzaban como espadas. Mi madre se convirtió en un espectro intermitente. Aparecía en mi puerta con platos de arroz negro. Para que no te mueras de hambre en tu pecado. Decía. Dejando la comida como ofrenda a un dios pagano. Una vez. Se quedó más tiempo. Sentándose en el sofá deshilachado con las manos entrelazadas. Tu padre. Que en paz descanse. Siempre dijo que la fe era lo único puro. Si lo traicionas. No terminó la frase. Pero el peso cayó como una losa. Le mostré el cuaderno. Un acto de rebeldía desesperada. Mamá. Esto es lo que soy. Canciones de verdad. Hojeó las páginas con dedos temblorosos. Y una lágrima cayó sobre rechazado. Qué malo. Hijo. Antes de que te quemen a ti. La canción se había convertido en mi salvavidas. Un mantre que tarareaba en los autobuses abarrotados hacia el puerto. Donde ahora trabajaba turnos extras para ahogar el dolor en el ruido de las olas y los gritos de los marineros. La melodía era gospel puro. Con coros que ascendían como almas al cielo. Pero las letras. Las letras eran un manifiesto. En tu altar me arrodillé /diagonal, pero tu cruz era mi cadena /diagonal ahora, canto libre. Aunque sangrando /diagonal rechazado. Pero no vencido. La grabé en mi teléfono con una guitarra prestada. La voz cruda. Sin filtros. Eco de las ruinas romanas donde practicaba al amanecer. Escuchándola solo. En la oscuridad. Sentía un fuego renacer, no el infierno prometido. Sino una hoguera de purificación. Pero la DNN externa se intensificaba. En el barrio. Los grafitis aparecieron, Óscar el maricón en la pared de mi edificio. Borrado por el conserje pero grabado en mi mente. Evitaba las calles principales. Optando por atajos por el laberinto de Horta, ¿no? Espera. Eso es Barcelona, en Tarragona. El laberinto del Minotaur. El parque con sus setos laberínticos donde me perdía como en mi propia alma. Allí. Sentado en un banco mohoso. Escribía correos a Sergio que nunca enviaba, vuelve. Sin ti. Soy eco sin voz. Él respondía a veces. Mensajes breves, cuídate. Te extraño. Pero no puedo verte romperte. Romperme. Ya estaba en pedazos. Pegados con saliva y orgullo. El turning point llegó como un trueno en cielo despejado. En la víspera de la fiesta de San Magí. El coro ensayaba la misa solemne. Mi solo programado como clímax.
El padre Miguel me había perdonado públicamente la semana anterior. Un gesto teatral desde el púlpito, Óscar regresa a la gracia de Dios. Los feligreses aplaudieron. Pero yo sabía la verdad, era una trampa para probarme. Esa noche. En la sacristía. Mientras ajustaba mi alzacuellos. Carmen irrumpió con el obispo en persona. Un hombre corpulento de Valencia con ojos de acero. Hijo mío. Empezó. Su voz un ronroneo oficial. Hemos recibido denuncias. Confiesa. Y el Señor será misericordioso. El aire se espesó, olía a traición y a cera derretida. Caí de rodillas. No por devoción. Sino por el peso. Padre. Amo a un hombre. No puedo cambiarlo. Es mi verdad. El obispo palideció. Cruzando las manos sobre su crucifijo. Eso es herejía. Renuncia al coro. Al pecado. O serás excomulgado. Excomulgado. La palabra era un exilio eterno. El padre Miguel. A su lado. Bajó la vista. Su silencio más elocuente que cualquier sermón. Carmen sonrió. Victoria en los labios. Salí tambaleando a la plaza. La lluvia torrencial de Tarragona azotándome como lágrimas colectivas. Corrí al puerto. Al rompeolas donde Sergio y yo habíamos soñado. Y grité al mar negro, maldito seas. Dios. Maldita sea tu casa. La voz se quebró en sollozos. El agua salada mezclándose con la del mar. Me desplomé en la arena mojada de la playa del Miracle. El cuerpo convulsionando en un llanto primal. El dolor era un animal vivo. Royéndome las entrañas, por la fe perdida. Por el amor huido. Por la familia que me repudiaba. Tétrico. El mundo se redujo a olas rompiendo. Indiferentes. No pensé en suicidio, no soy de esos. Pero en desaparecer. En ser un nombre olvidado en las crónicas de Tarragona. Horas después. Empapado y temblando. Volví al piso. El cuaderno me esperaba en la mesa. Abierto en la canción. La leí en voz alta. La voz ronca pero firme. Rechazado. Pero no vencido. Algo se rompió dentro. No en pedazos. Sino en libertad. Llamé a Sergio al amanecer, vuelve. He tocado fondo. Ahora subo. Pero el fondo era solo el principio del abismo. La noticia se extendió como incendio en paja seca. Al día siguiente. El obispo emitió un comunicado, un elemento impuro ha sido removido del coro para preservar la santidad. Mi madre lo leyó en el periódico local. El Diario de Tarragona. Y vino a mi puerta con el recorte en la mano. Has destruido todo. Óscar. Eres una vergüenza. Sus palabras fueron el último clavo. La cerré fuera. Oyendo sus sollozos al otro lado. Solo. Saqué la grabación de la canción y la subí a una plataforma underground de música indie. Tarragona Sounds. Con un seudónimo, voz exiliada. No esperaba nada. Solo liberar el veneno. El silencio post-expulsión fue ensordecedor. Caminaba por la Rambla Nova evitando iglesias. El crucifijo que mi madre me regaló quemándome en el bolsillo. Amigos del coro, esos cobardes, me enviaban mensajes tibios, lo siento. Pero entiéndelo. Entender.
¿Entendían ellos el vacío de un domingo sin misa? ¿Sin voz elevándose al cielo? Sergio volvió esa semana. Su maleta a cuestas. Ojos rojos de insomnio. No podía dejarte solo en esto. Nos abrazamos en el umbral. Y por primera vez en meses. El beso no supo a despedida. Pero la herida sangraba, he perdido todo. Le dije. Él sonrió. Esa sonrisa que me desarmaba. No todo. Me tienes a mí. ¿Y esa canción? ¿Escúchala? La pusimos en el viejo equipo de sonido. Y en el piso diminuto. Con el mar rugiendo afuera. Bailamos. Lento. Torpe. Pero vivos. Sin embargo, el shock me dejó tétrico. Días de letargo. Comiendo pan rancio y mirando el techo agrietado. Soñaba con la catedral derrumbándose. Vitrales estallando en colores sangrientos. Despertaba sudando. Buscando la mano de Sergio en la oscuridad. ¿Sobreviviré?, murmuraba él. Pero yo dudaba. La sociedad de Tarragona. Esa mezcla de tradición y turismo. Me escupía en la cara. En el supermercado. Una anciana me señaló, pecador. Reí. Amargo. Pero por dentro. El aislamiento me carcomía. Escribí a mi primo, ayúdame a salir de aquí. Respuesta, silencio. La canción, ignorada al principio, empezó a filtrarse. Un bloguero local la compartió, un himno queer desde las entrañas de Tarragona. Reproducciones, 10. 100. Sergio me obligó a salir, un paseo por el Mediterráneo. Donde el sol lamía la piel como un amante paciente. Mira. Óscar. El mundo no terminó. Pero en mi interior. El tétrico persistía. Un eco de la excomunión que resonaba como un veredicto final. El ascenso de la canción fue un torbellino que me pilló desprevenido. Como el mistral que azota Tarragona sin aviso. Al principio. Eran sares tímidos en redes locales, un grupo de Facebook de artistas queer de Cataluña. Un tuit de un DJ de la costa que la pinchó en una fiesta clandestina en Salou. Rechazado pero no vencido, se colaba en playlists de resistencia. Su melodía gospel torciéndose en ritmos electrónicos que hablaban de lucha. Sergio la escuchaba en bucle mientras preparaba el desayuno. Tarareando la letra con su acento barceloní que la hacía sonar aún más cruda. Esto es oro. Óscar. Has tocado nervio. Yo negaba con la cabeza. Aún envuelto en la niebla del shock. Es solo un grito. Nadie lo querrá. Pero el mundo queer de España. Ese underground vibrante que late desde Chueca hasta el Raval. Lo quiso. Una radio indie de Barcelona la estrenó en Prime Time, desde Tarragona. La voz de los exiliados. Llamadas inundaron mi teléfono viejo, periodistas del El Periódico preguntando por el cantante expulsado. Influencers gays compartiendo stories con la letra tatuada en pantallas. Mi madre. Al enterarse por una vecina. Me bloqueó en todos lados. Has mancillado el nombre familiar. Fue su último mensaje. El dolor de su rechazo era un eco sordo. Pero ahora, con la canción ganando tracción, empezaba a transformarse en algo afilado, rabia. El clímax no fue un concierto masivo. Ni un premio rimbombante. Fue íntimo. Visceral. En el Teatro de la Farándula de Tarragona.
Un rincón bohemio donde el olor a madera vieja se mezcla con el humo de cigarrillos prohibidos. Un promotor local. Un tipo con piercing en la ceja y alma activista. Me contactó, haz un acústico. Solo tú y la guitarra. ¿Para la comunidad? Dudé. El pánico subiendo como bilis. Cantar en público. Expuesto como un nervio al aire. Sergio me empujó, es tu momento. Di lo que no pudiste en la catedral. Así que subí al escenario improvisado. Una plataforma rodeada de velas LED y banderas arcoíris. Ante un centenar de almas marginadas, trans de la noche. Lesbianas del campo. Chicos como yo que ocultaban amores en sótanos. El teatro estaba abarrotado. El aire cargado de expectación y cerveza barata. Me senté en un taburete desvencijado. La guitarra en las rodillas como un escudo. Esta canción. Dije. La voz temblando como hoja en vendaval. Es para los rechazados. Para mí. Para todos los que hemos sangrado en altares falsos. Silencio. Luego. Rasgué el primer acorde. Grave y resonante. Y canté. En tu altar me arrodillé. Señor barra diagonal, pero tu cruz era mi cadena barra diagonal rechazado por tu casa, santa barra diagonal ahora canto libre. Aunque sangrando. La voz salió ronca al principio. Herida. Pero ganando fuerza con cada verso. Elevándose en un falsete que hacía vibrar las vigas. El público contuvo el aliento, vi lágrimas en rostros curtidos. Manos entrelazadas en solidaridad. En el estribillo. Algo se rompió en mí. No en llanto. Sino en catarsis. Rechazado. Pero renacido. Barra diagonal en el fuego que me quema. Encuentro mi luz. Grité las palabras. No canté. Y la sala estalló, aplausos que retumbaban como truenos. Gritos de libre. Libre. Cuerpos levantándose en una ola de éxtasis colectivo. Un chico al frente. Con ojos como los de Sergio en nuestros mejores días. Alzó el puño, por Oscar. Canté el puente solo. Acústico puro. La guitarra llorando notas que dolían y sanaban. Y en ese instante. Dije lo impensable. Lo que nunca había articulado en voz alta, a la iglesia que me echó. Les digo, mi amor no es pecado. Es mi evangelio. La ovación fue un maremoto, gente subió al escenario. Abrazándome. Sus cuerpos un tapiz de heridas compartidas. Sergio. En la primera fila. Tenía los ojos brillantes. Cuando bajé. Me envolvió en un abrazo que olía a victoria salada. ¿Lo hiciste? Amor. Lo dijiste. Pero el clímax no terminó allí. Al día siguiente. La canción explotó, viral en TikTok. Con covers de drag queens en Madrid, playlists de Spotify, Queer Anthems Spain la catapultaron a miles de streams. El Diario de Tarragona publicó una doble página, el hijo pródigo de Tarragona desafía a la iglesia con su himno gay. Entrevistas llovieron, TV3 me invitó a un debate. Donde enfrenté a un teólogo conservador. Su canción es blasfemia. Espetó él. Sonreí. Calmado por primera vez. No. Padre. Es verdad. Y la verdad libera. El rechazo de la iglesia se volvió su propia trampa. El obispo emitió un comunicado furioso, lamentamos la desviación de un antiguo miembro. Pero el backlash fue feroz, manifestaciones frente a la catedral.
Con carteles Dios ama al gay. Y mi canción sonando en altavoces portátiles. El padre Miguel me llamó, bloqueado. Pero Sergio contestó, Óscar. Has herido a muchos. Herido. Ironía dulce. Mi madre. En un arrebato de culpa o presión social. Dejó una nota en mi puerta, perdóname. Estoy confundida. No respondí aún, el perdón era un lujo para después de la tormenta. Con el triunfo. Vinieron las grietas. Giras improvisadas, Barcelona. Donde canté en un club del Born ante 500 almas, Valencia. En un festival queer donde compartí escenario con activistas trans. Sergio venía conmigo. Nuestro amor fortalecido por la exposición. Pero las noches en hoteles impersonales nos recordaban el costo. Fama es soledad con luces. Bromeaba él. Pero sus ojos decían verdad. ¿Y en Tarragona? El hogar. La ciudad me abrazaba y escupía a partes iguales. Bares gays me invitaban a firmar discos caseros, pero en el mercado. Aún había murmullos. La canción alcanzó el top de iTunes España en alternativa. Un hito que celebramos con cava barato en la playa. Has triunfado. Óscar. Dijo Sergio. Besándome bajo la luna. Triunfado. Pero el clímax emocional fue interno, esa noche. Llamé a mi madre. Escucha la canción. Luego hablamos. Colgué. El corazón latiendo como tambor gospel. No sabía si vendría. Pero por primera vez. No suplicaba. Ofrecía. El mundo cambió a velocidad de vértigo. Productores de Madrid ofrecieron contratos, un documental sobre voces queer en la España católica me puso en el radar de Netflix. Pero en el ojo del huracán. Me detuve en el acueducto del diablo. Solo. Guitarra en mano. Canté para las piedras mudas. Para el viento que no juzga. Rechazado. Renacido. Y supe que el clímax no era el aplauso, sino la voz que finalmente me pertenecía. El aftermath fue un tapiz tejido con hilos de euforia y espinas ocultas. Como esas procesiones de Semana Santa en Tarragona donde la gloria se mezcla con el sufrimiento. La canción no solo triunfó, se convirtió en un himno. Un estandarte que ondeaba en Prix de Perals desde Sevilla hasta Bilbao. Con remixes que fusionaban gospel con flamenco y techno. Streams millonarios. Royalties que me permitieron mudarme a un piso luminoso en la parte alta. Con vistas al mar que ya no rugía con furia sino con promesa. Sergio y yo compramos una guitarra nueva. Una Taylor reluciente que bautizamos en una noche de jazz improvisado. Nuestros cuerpos entrelazados al ritmo de acordes suaves. Somos invencibles. Susurraba él. Y por momentos. ¿Lo creía? Pero la sanación no era lineal, era un río con remolinos traicioneros. Mi madre reapareció en una visita tentativa. Semanas después de la llamada. Llegó con las manos vacías. El rostro surcado por noches en vela. Sentándose en mi nuevo sofá como si temiera mancharlo. Escuché tu canción. Dijo. Voz quebrada. Duele. Óscar. Duele saber que te hice daño. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. No fueron armas sino rendición. La abracé. Oliendo su lavanda familiar. Y lloramos juntos, por el padre ausente. Por la fe torcida. Por los años perdidos en silencio.
No te pido que cambies. Mamá. Solo que me veas. Ella asintió. Frágil. Lo intento. Hijo. Por ti. No fue un final feliz de película, fue real. Con silencios incómodos y promesas tentativas. Pero era un comienzo. Un puente reconstruido con tablones flojos. La Iglesia pagó su precio en monedas de hipocresía y arrepentimiento tardío. El obispo, presionado por el escándalo mediático, artículos en El País sobre la Inquisición moderna en Cataluña, emitió una carta pastoral tibia: la Iglesia acoge a todos los hijos de Dios. Con sus luchas. ¿Acoge? Ironía que me hizo reír en entrevistas. El padre Miguel me buscó en una cafetería de la Plaza de la Font. Su sotana fuera de lugar entre turistas con helados. Óscar. He pecado contra ti. Mi silencio fue cobardía. Sus ojos, antes de juez, ahora suplicaban absolución. Le perdoné. No por piedad divina, sino por humanidad cruda. Cante su propia canción. Vale. La mía ya no es para usted. Se fue cabizbajo. Y semanas después, supe que había pedido traslado a Lleida, huyendo de los ecos de mi voz en las calles. Carmen, la traidora, cosechó su cosecha amarga. Despedida del coro por conducta divisiva, karma poético. Terminó limpiando oficinas en el polígono industrial. Su amargura fermentando en soledad. La vi una vez en el mercado, cargando bolsas pesadas. Y nuestros ojos se cruzaron, odio en los suyos. Lástima en los míos. No hablamos, no hacía falta. El barrio. Esa Tarragona chismosa. Se dividió, algunos me vitoreaban en bares, ofreciendo rondas gratis, otros cruzaban la calle. Pero el triunfo de la canción erosionó el odio, ahora. En misas dominicales, feligreses jóvenes tarareaban rechazado en susurros rebeldes. Sergio y yo navegamos el nuevo normal con tropiezos graciosos. Él consiguió un papel en una serie de TV3 sobre amores prohibidos, irónico. No. Y viajábamos juntos, conciertos en el Palau de la Música, donde mi voz llenaba salas seculares con ecos sagrados. Pero la fama traía sombras, fans obsesivos que querían salvarme. Ex de Sergio que enviaban mensajes venenosos. Discutíamos por tonterías, quién lava los platos, quién duerme de lado, pero hacíamos las paces con sexo lento y conversaciones profundas bajo las estrellas del balcón del Mediterráneo. Te elegí a ti. Sobre todo. Le recordaba. Y él respondía con un beso que borraba dudas. La sanación personal fue más ardua. Un desentrañar de nudos en el alma. Terapia con una psicóloga queer en Barcelona. Sesiones donde desenterraba la vergüenza infantil, juegos con chicos del barrio que terminaban en toques prohibidos. Confesiones al padre que me mandaban a rezar más. Eres válido. Óscar. Repetía ella. Y poco a poco. Lo creí. Escribí una segunda canción. Renacido en sal. Un tributo a Sergio y al mar que nos vio nacer. La grabé en un estudio de Reus, con coristas trans que aportaron armonías de acero dulce. No fue un hit inmediato. Pero era mía, no para triunfar, sino para existir. El precio del triunfo se cobró en insomnio ocasional. En noches donde el eco de la excomunión susurraba pecador. Pero Sergio era mi ancla. Y Tarragona, mi suelo fértil. Paseábamos por el anfiteatro romano.
Sentados en gradas milenarias. Imaginando gladiadores huir desafiando al César. Hemos ganado nuestra arena. Bromeaba él. Y sí. Lo habíamos. Mi madre empezó a venir a conciertos locales. Sentada al fondo con un pañuelo en la mano. Aplaudiendo tímida al final. No hablaba de Dios, hablaba de mí. Estoy orgullosa. Hijo. Orgullosa. La palabra era bálsamo. La iglesia. En su rigidez. Se resquebrajó más. Un obispo progresista en Zaragoza citó mi canción en un sermón, escuchemos las voces marginadas. Pequeños triunfos que no borraban el pasado. Pero lo iluminaban. El padre Miguel. Desde Lleida. Me envió una carta, tu música me ha hecho cuestionar. Gracias. Hice de ella un marcapáginas. No para olvidar. Sino para recordar, el perdón no borra cicatrices. Las transforma en mapas. Con el tiempo, la canción original se convirtió en legado, usada en campañas contra la homofobia. En terapias de grupo para exiliados religiosos. Yo. Óscar. El chico del coro roto. Ahora daba talleres en centros juveniles de Tarragona, tu voz es tu poder. Jóvenes con ojos asustados me escuchaban. Y en sus rostros veía mi reflejo pasado. Canten su verdad. Les decía. Y lo hacían. Sergio y yo soñábamos con un futuro, un disco completo. Quizás un viaje a Ibiza para un set en un Prix de playero. Pero en las quietudes. En el balcón con vistas al puerto. Sabíamos que la verdadera victoria era esta, vivir auténticos. En una ciudad que, aunque herida, nos había forjado. El deán de todo se asienta como la arena después de una tormenta en la playa de la Sabinosa, no desaparece, sino que se redistribuye, formando dunas nuevas donde antes había caos. Hoy, años después, camino por Tarragona con la cabeza alta. La guitarra al hombro como una cruz voluntaria. La canción Rechazado es un clásico underground. Versionada en Karaoke Guys y citada en tesis sobre identidad queer en la España posfranquista. No soy rico, los royalties pagan facturas. No yates. Pero soy libre. Un lujo que no cambio por altares dorados. Mi madre y yo hemos tejido una paz frágil pero real. Vive en un piso pequeño cerca del Ebro. Con un altar donde ahora hay fotos mías en escenario junto a vírgenes de porcelana. Viene a mis conciertos. Tararea bajito cuando suena la canción. Y a veces. En cenas domingueras con paella que sabe a redención. Me dice, tu padre estaría orgulloso. De la voz. No del pecado. Progreso. A su ritmo. No la juzgo, la fe es su ancla. Como el amor lo es la mía. Sergio y yo somos un equipo improbable pero sólido, él. Actor de telenovelas que sueña con cine de autor, yo. Músico itinerante que rechaza contratos mejor para mantener el alma intacta. Discutimos por el desorden, su ropa por el suelo. Mis partituras olvidadas. Pero nos reconciliamos con caminatas por el delta. Donde el arrozal susurra secretos al viento. Hace un mes. En una noche de estrellas fugaces sobre el acueducto. Me propuso matrimonio con un anillo de plata grabado, renacido. Dije sí. No con fanfarrias. Sino con un beso que sabía a sal y promesas. La iglesia de Tarragona lleva sus cicatrices con dignidad falsa. La catedral sigue erguida. Vitrales intactos.
Pero el coro ha perdido voces jóvenes, ahora ensayan con ecos huecos. El obispo retirado murmura en conventos. Su misericordia un recuerdo amargo. El padre Miguel. En Lleida. Oficia misas inclusivas. Invitando a acudir al altar. Me escribió, tu exilio fue mi despertar. No respondí, algunas puertas se cierran para que otras se abran. En las quietudes. Cuando el mar lame el puerto y las gaviotas graznan salmos profanos. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo. No hay bien ni mal absolutos, solo humanos tropezando hacia la luz. Mi canción no cambió el mundo. Pero cambió el mío, de cadena a ala. Y si me preguntas qué aprendí. Te diré con una sonrisa torcida, Dios no rechaza, los hombres sí. Pero en el rechazo. Nace la verdadera fe, en uno mismo. En el amor que late pese a todo. Ahora. Bajo el sol mediterráneo que no perdona mentiras. Camino libre. ¿Y tú? ¿Cantarás tu verdad? ¿O dejarás que el silencio te entierre?